Nyob zoo yav sawv ntxov tag nrho rau cov me phooj ywg siab zoo nyob rau Facebook no. Tsis hais nej nyob rau lub teb chaws twg li yom. Tag kis no kuv tuaj ua hauj lwm ntxov lawm thiab, tab sis tam sim no break time. Nej puas paub na, hnub no yog ib hnub zoo heev es kuv xav los hais Happy Valentine tag nrho rau nej txhua leej txhua tus yom. Es hnub no yog txoj kev hlub los txog lawm tiag tiag yom. Es peb cov muaj tus hlub nyob ntawm ib sab los peb yuav tau zoo siab, ho txawm hais tias peb tsis muaj los peb yuav tau zoo siab ib yam thiab. Qhov loj tshaj plaws yus tsum tau hlub yus tus kheej, yog hais tias thaum yus hlub yus tus kheej lawm, txawm yus tsis muaj tus hlub nyob ntawm ib sab los qhov no nws tsis ua li cas li na cov me phooj ywg. Kuv xav qhia qhov no rau nej, txoj kev hlub no nws tsis yog ib txoj yooj yim kiag li os. Txawm li cas los xij, nco ntsoov hais tias hlub koj tus kheej ua ntej na.